teman-teman. Wow, keren sekali ya teman-teman. Ini warna kuning, ini warna hijau. Wow, mantul. Ada mobil truk molen teman-teman. Wow, keren sekali truk molennya teman-teman, warna kuning. Taruh ke sini. Wow, ini ada hewan apa ya teman-teman? Serem sekali, lihat giginya pada tajam-tajam. Wow, ini sepertinya hewan serigala teman-teman. Wow, Serigala. mantul. Wih, lihat teman-teman, ini ada embek juga, ada kambing. Wah, warna putih kambingnya ya teman-teman. Wow, keren. Wah, ini ada kendaraan doser teman-teman. Wih, mantul, keren sekali, warna kuning. Wih, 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 wih. Ini ada motor GP, motor balap teman-teman, keren sekali. Warna kuning, mantul. Wow, ini ada macan. Wih, serem sekali macannya teman-teman, warna oranye. Mantul. Nah, ini ada mobil truk towing teman-teman. Wow, mantul ya, warna merah, keren. Nah, yang ini ada mobil truk pasir teman-teman. Wow, keren sekali. Wih, bisa jomplang baknya teman-teman. Mantul, mantul, warna kuning. Nah, kemudian ini ada mobil truk tangki teman-teman. Wih, tangki panjang sekali truknya. Wah, mantul ya teman-teman. Warna kuning, keren. Wah, ada juga topeng bulat teman-teman. Wow, keren sekali ya topeng bulatnya. Mantul. Hijau. Topeng Spiderman. Wow, warna merah, mantul. I'm coming. Nah, ini ada mobil pemadam kebakaran teman-teman. Wih, keren, warna merah ya teman-teman.
Keren sekali. Wah, teman-teman, ada mobil truk tangki. Wow, tangki minyak keren. Keren. Nah, ini ada doser, teman-teman. Wih, pengeruk pasir. Wah. Keren sekali doser ini, mantul, warna kuning. Ih, ini mobil polisi. Wow, keren sekali ya teman-teman. Ada sirinunya, lihat warna merah sama biru sirinunya. Mobilnya warna putih. Wow, mantul. Wah, wah, wah. Ini mobil truk telolet, teman-teman. Wih, keren sekali. Mobil bus. Wow, ini ada pesawat tempur. Wow, keren sekali pesawat tempurnya, teman-teman. Lihat, ada roket-roketnya. Wah, mantul. Keren sekali. Wih, ada kereta api, teman-teman. Kereta cepat. Wah, mantul. Wih, ini ada mobil truk towing sedang membawa mobil bus Tayo, teman-teman. Sepertinya mobilnya mogok. Wah, mantul ya teman-teman. Keren sekali. Wih, ada mobil damkar lagi, teman-teman. Yang ini sangat besar. Wow, keren sekali. Warna merah. Wah, yang ini ada mobil balap, teman-teman. Wow, mantul. Keren sekali. Warna merah ya teman-teman, mobil balapnya. Wow, mantul. Nah, ini ada motor cross, teman-teman. Wow, mantul, mantul. Banyak sekali. Yang ini warna ungu, yang ini warna abu-abu. Nah, ini warna merah, teman-teman. Sepertinya ini kereta Thomas. Mantul. Nah, yang ini warna oranye. Banyak sekali ya mobil off-roadnya, keren-keren. Wah, kita kumpulkan di sini. Wih, sepertinya sudah habis, teman-teman. Lihat, sudah kosong. Terkumpul semua di sini. Oke, teman-teman, cukup sampai di sini saja videonya ya.
Dadah. Jangan lupa subscribe ya teman-teman.